Di sini Bunda akan membacakan buku cerita yang berjudul Ketika Bumi dan Langit Berduka. 29 Safar tahun 11 Hijriah. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berziarah ke kuburan Baqi. Saat perjalanan pulang, beliau sakit kepala dan demam begitu tinggi. Para sahabat bisa merasakan panas dan penuh kepala beliau. Sakit Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam semakin menggelisahkan para sahabat. Dalam hati mereka timbul rasa tidak rela apabila ditinggalkan oleh Nabi yang mereka cintai. Berhari-hari kemudian, suhu tubuh Rasulullah semakin meninggi. Setelah sadar, beliau meminta sahabat mengguyurkan air ke tubuhnya. Air itu berasal dari sumber yang berbeda. Guyurkan air kepadaku, agar aku sanggup keluar untuk menemui orang-orang, karena aku ingin berpesan kepada mereka. Ketika itu, beliau merasa sakitnya sedikit berkurang. Beliau masuk ke masjid dengan selendang dan selimut di kedua bahunya. Kepala beliau diikat dengan sehelai kayu, dan beliau pun duduk di atas mimbar. Beliau berkata, "Barang siapa yang pernah kupukul punggungnya, maka ini punggungku, balaslah. Dan barang siapa yang pernah kucederai kehormatannya, maka ini kehormatanku, balaslah." Seluruh sahabat terdiam membisu. Lelaki agung itu di tengah sakitnya yang begitu payah masih sempat mempersilahkan sahabatnya untuk membalas perbuatan yang mungkin pernah dilakukannya. Keesokan harinya, tubuh Rasulullah menggigil. Keringat dingin menetes. Beliau memanggil para sahabatnya dan kembali berpesan untuk mengeluarkan orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani, dan orang-orang musyrik dari Jazirah. Setelah itu, beliau tertatih-tatih. Rasulullah tetap pergi ke masjid. Beliau hendak menjadi imam sholat maghrib pada saat itu. Namun ketika Isya, sakit beliau semakin parah. Berkali-kali beliau bangkit, berkali-kali beliau pingsan. Maka saat itu, imam sholat Isya digantikan oleh Sayyidina Abu Bakar. Di hari Sabtu dan Ahadnya, rasa sakit Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkurang. Para sahabat begitu bahagia ketika melihat Rasulullah dipapah menuju masjid. Abu Bakar tetap menjadi imam pada sholat. Kemudian Rasulullah memerdekakan para budak dan hamba sahayanya, serta menyedekahkan seluruh harta yang masih tersisa. Di keesokan harinya, suara adzan Bilal memecah keheningan subuh. Rasulullah menyikapnya. Beliau memandang dan tersenyum kepada para sahabat. Tak terka, tak bahagianya para sahabat ketika melihat Rasulullah
Aisyah, istri Rasulullah, menyandarkan tubuh Rasulullah kepadanya. Rasulullah pun bersiwak dibantu oleh Siti Aisyah. Selepas bersiwak, beliau mengucapkan air ke wajahnya, lalu berkata, La ilaha illallah. Sesungguhnya setiap kematian ada saatnya. Rasulullah lalu mengangkat tangannya dan menatap langit-langit, lalu berkata, Ampunilah aku dan berbelas kasihlah kepadaku. Pertemukanlah aku dengan kekasih yang maha tinggi. Rasulullah mengulangi kalimat itu sebanyak 3 kali, kemudian beliau wafat. Saat itu di hari Senin 12 Rabiul Awal tahun 11 Hijriah, di hari dan tanggal yang sama di mana ia dilahirkan 63 tahun yang lalu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hari itu bumi dan langit bergetar.